A o le i faia le konifelenisi na ua oo lau faitauga mai o le tusi o le feagaiga tuai ia Iopu. Tou te manatua le Aso Sa na ou lauga ai i le pa e siomia ai le tagata faatuatua. O le tagata ua sao lana amio i luma o le Atua. O le taimi tonu lena ua ou oo mai lau faitauga tusi ia Iopu. Ona uma lea o le lauga lena o ou faitaua pea le tusi a Iopu. I le mataupu e 2, 3, 4, 5 seia oo mai i le 10, ua matua nunumi uma lou mafaufau i le tusi lea. Ona e fai si faigata, e le gata o le tusiga o le tusi, a o le loloto tele o mea ia o lo o tusi i totonu o le tusi lea, ona o mea na tupu i le tamaloa lea. Ona maua lea i le mea foi lele, faitau tuu, toe faitau tuu, faitau ma toe faitau. O lea faatoa ou tau malamalama nei i le tusi a le Iopu. Ona na amata ia 3, faasolo mai ai le Ekalesia, a lea ua faaiu nei i lou tuafafine. Fai mai Lavina ia te au, Viliamu, o mea uma lava ia e tutupu mai e faatutu lava ia te oe. Fai atu, ia e le afaina. Afai foi lava o lea ua tauia se ogasami o lenei foi ituaiga experience, ou te iloa, ua fetaui lava ma le faitauga o le tusi a Iopu. O lea ou te fia malamalama i isi mea ia e i ai i totonu o le tusi lenei. O lea la o le a outou faitaua, o le tali a Iopu ina ua matua faafesagai Iopu ma faigata o le olaga. O le mea foi lea tou te i ai nei, e le i taitai lava oo i le mea lea na oo i ai Iopu. Ua na o se vaega. A o le mea lea na oo i ai Iopu, e matua matautia lava le loloto ma le faigata o le mea na oo i lenei tamaloa. Ae o le tali lea a Iopu, i le taimi a o faafesagai Iopu ma lona toalua, faafesagai ma ana uo, faafesagai ma ona faafitauli, faafesagai ma lona papala. Tau mai luma, tau mai tua, ua le iloa po o fea a maua ai se toomaga. Ae silisili o se mea e fia maua e Iopu, o se fia maua o se mafuaaga po o le a le mea ua oo mai ai nei mea. Aua ou te talitonu foi i lenei ogavasa na tatou ui mai ai le Ekalesia, o lo o i ai pea nisi ua fesili, se a ea le mea ua alu ai le faasologa oti a tatou? Se a ea le mea ua oo mai ai lenei vaega faapenei o lenei soifuaga? Faafofoga o le a faitau mai le fuaiupu e 8 e oo i le 11, ona sii lea o le faitauina mai le fuaiupu e 18 e oo i le 21. Toe faafofoga mai, Iopu lona mataupu e 5, fuaiupu e 8 i le 11, ma le fuaiupu e 18 i le 21. Ou te manao e te faalogo lelei mai i le feau i le taeao lenei, o le a fesoasoani tele mo oe i vaega o totoe o lau savaliga ma le Atua. A e malamalama i le feau lea o le a molimoli atu ia te oe, o a la nisi mea e te lua toe fetoai ma lou soifua mulimuli ane, ua e maa, ua e malamalama, ua e iloa, ma ua e sauni foi e faafesagai ma nisi faigata ma nisi tiga ma ni mea o le a faataga oe ma au e le Atua tatou te ui ai, ae le o ni mea fou. E le o ni ogasami fou, o ogavasa na ui ai nisi o le au faatuatua. O le ogavasa sa taualo ai nisi o le fanau a le Atua, ma latou pasi ai, ma latou ui ai, ma latou manumalo ai. O le mea foi lea e leai se alofaga mo tatou. E leai foi ma se mea e te mafai ai ona e alo ai. Ana o ogavasa ua uma ona uia e fanau a le Atua ma e na faatuatua i le Atua. O le ala foi lea na ala ai ona faamau le Tusi Paia e faitau ai tatou ma aoao ai tatou ma tatou malolosi ai. A oo mai ogasami faapea, e te manumalo ai. Faafofoga le faitauina, faitau ia. Ae peitai au, ou te saili atu i le Atua, ou te tuuina atu lau mea i le Atua, o le ua faia mea tetele e le masuesueina, o vavega e le mafai taulia, o le ua foaina mai le ua i le laueleele, o le ua tuuina mai foi o vai i le vao, e avae i le mea maualuga o e ua maulalo, e faaeaina foi o e ua faanoanoa i e saogalemu ai. Fuaiupu 18 e oo i le 21, ia. Auā o ia na te faatigaina, o ia foi na te fusia, o ia e manua ai, o ona aao foi e fofo ai. E laveai mai o ia iā te oe i puapuaga e ono, o lona fitu lava e le papai atu ai se leaga iā te oe. Na te laveaina oe i le oge ia le oti ai, na te laveaina foi oe i le pelu i le taua. E te lilo ai oe i le sasa a le laulaufaiva, e te le fefe foi i le faatafunaina pe a oo mai. Amene. Aleluia. A tatou ui mai se vaitau faigata foi o le tatou faigamalaga, e pei ona ou taua, uso e tuafafine, na ui muamua ai nisi o le au faatuatua. Pei ona ou faamatalaina lenei tagata e suafa ia Iopu. Matautia o mea sa tupu i lona soifua ma lona ola. O nisi foi tagata, o lo o fesili faapea, e i ai ea se tagata e igoa ia Iopu? Sa i ai ea se tamaloa faapelei na ola po o se mea ua na o se, ua na o se tagata e fau e le Tusi Paia ae le moni? O fea foi se isi vaega o le Tusi Paia o taua ai lenei tamaloa? Pe na pau lava lea o le taimi e taua ai o ia i le Tusi Paia? Esekielu 14, 14, faafofoga la faitau. A na i ai tagata ia e toatolu, o Noa, o Tanielu, ma Iopu, e laveaina e i latou na o i latou lava ola i la latou amiotonu, ua fetalai mai ai le Alii o Ieova. Toatolu tamaloa na e tau ia Esekielu fai mai ana i ai lau vaega lena. O ai o tamaloa na i ai i ina faamolemole? Ai? O Noa, Tanielu ma Iopu. Noa, Tanielu ma Iopu. A i ai la se isi o lo o faapena ona masalosalo pe na i ai se tagata moi lava e suafa ia Iopu, pe na ola lenei ituaiga tagata ona o le manatu o isi, ailoga e i ai se tagata ola faapenei e mafai ona talia nei mea. Ia na e molimau le Esekielu. Ae a le feagaiga fou? E i ai se molimau ia Iopu i le feagaiga fou? Iakopo e 5 fuaiupu 11. Faauta, ua tatou tau amuia i e onosai. Ua outou faalogologo i le onosai o Iopu. Ua outou iloa foi le iuga i la le Alii, ina ua mutimutivale tele le Alii ma le alofa naunau. Taua e Iakopo Iopu i le matautia o le onosai o Iopu. A i ai la se isi e masalosalo, o lea ua ou tau atu na i ai le tagata ola e suafa ia Iopu. E sau mai Ula o Kalitaia. E sau mai le laina o Noa. O i ina na aoao ai e le tamaloa le mea e tau o le fear of the Lord. Ma le ola amiotonu i luma o le Atua. Ae na e sau mai tagata o le Atua. O le ala foi lea na faapea ai le amio o le tagata lenei o Iopu. Fai mai e matau i le Atua, fai mai e leai foi se tagata amiotonu e tusa ma Iopu i le itu i sasae. Ua tatou iloa le tala na tupu i lenei tamaloa. Ina ua faapena ona faataga e le Atua le alii o Satani, ma faapena ona aveese uma mea sa ia te ia. Ua faapena ona leai sana fanau, ua feoti le fanau. Aveese uma tamaoaiga sa ia te ia, o manu. E le gata i lea, o ana auauna na feoti, tele o ana auauna. Ua oo lava i lona malosi ua aveesea ona o le mai papala sa ia te ia. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, e ui i nei mea sa feagai ma lenei tamaloa, e le i agasala Iopu i luma o le Atua. Lona lua, fai mai e le i complain pe e le i tuuaia foi e Iopu le Atua i nei mea. Silasila foi lea i le Iopu muamua fuaiupu e 22. Iopu muamua fuaiupu e 22, faafofoga i ai i le moni o lena faamatalaga. Ua le agasala Iopu i nā mea uma, ua na le tauvaleina foi le Atua. Ma ua le agasala ai o ia. Ma ua ia le tauleagaina foi le Atua po o le blame, tuuaia. Aua faafofoga mai le ausoe, a e le malamalama i le mea lea, e vave lava ona e tuuaia le Atua i mea faapea. E alu alu foi lau savaliga ma le Atua, manaia lava lenei taimi, ua manaia lava, ua e faapena lava ona e high, and you are very high with the Lord. Ae na ona oo mai lava o faafitauli, ua leai se fale, ua leai le taavale, ua faapena ona faaletonu uma mea. Se i tatou matamata pe te toe ola pea mo le Alii pe leai. Pe gata lava lou ola fiafia i le Alii ona o la e tele mea ma manuia mea o ia te oe ma au. A na o mea faigata lava lea e oo mai i le tagata faatuatua ma le tagata ola i ai oe ma au. E oo mai loa mea faigata ma mea tiga, sui loa ma le loto o le tagata. Iopu e 10 fuaiupu na e o lo o toe molimau ai foi le Iopu lena e o lo o faapena ona tau mai ai fuaiupu, Iopu e 2 fuaiupu e 10. Faafofoga o le a toe faitau atu. Iopu e 2 fuaiupu e 10. Ona fai atu ai lea o ia ia te ia, ua e tautala mai, e pei ona tautala mai o se tasi o le vao fafine valea. Ua tatou talia mea lelei mai le Atua, ae tatou te lē talia ea ma mea leaga. Ua lē agasala Iopu i nei mea uma i ona laugutu. E faafofoga i ai. Aveese le fanau, aveese ia mo mea o le pisinisi, ua leai ia le oa ma le tamaoaiga, ua faapena ona alu uma mea uma. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, e ui lava na oo ia mea i lenei tamaloa, he never sinned and he never blamed God. Ita lea o Satani ina ua avatu, e le taitai agasala Iopu i mea ia. Tiga na aveese uma mea uma, mea o le tino. Ua aveese uma material thing, money and wealth. Ua leai lava ma se mea o totoe, ae vai atu lava Satani, e le agasala ai lava Iopu. E le tuuaia foi e Iopu le Atua. Toe alu loa Satani i le Atua. Fai mai loa lea o Satani i le Atua, lea ua ou iloa le mea e faifai ai Iopu ia oe. Faataga mai la se i faapena ona pai la i lona tino. Pai i lona tino. Fai mai le Atua, ua lelei, sa ona e tago i le ola ae alu la, alu e pai. Sau loa lea ma ua maua le mai. Se mai papala mai le tumuai e oo i alofi o ona vae. Fai mai e nofonofo si toeaina ma mea e valuvalu ai. Ae fai mai ua le mafai ona toe nofo i luga o se fala po o se ie veloveka po o le a. Pau le mea e mafai ona tau fesoasoani i lona mai papala o le saofai i luga o le efuefu. Ona o le matautia o lea ituaiga mai. Ma tilotilo atu lava Satani, fai mai le tala a le Tusi Paia, e le agasala lava Iopu, e le i tuuaia foi e Iopu le Atua. E a? Ua aveese uma mea uma na iā ia, e le agasala lava. Toe mai lona tino, fai mai e le i agasala lava pe tuuaia e Iopu le Atua. Ae a taua? O i ai se mai o lo o faalavelave lava ma se mai o lo o mai ai pea oe, a ua amata ona tau le fiafia oe i le Atua, ua amata foi ona e fesiligia le Atua. Ua amata ona e le toe saoasaoa lau alu ma le Atua, ua e alu foi lele, tala foi lele, go and stop, go and stop. A o le isi e matua masau lava le alu a le Alii pe afai e manaia ua i ai uma mea uma. Manuia uma mea o le tino, toe maua foi oe ma le soifua maloloina. O le matua masau lena o lau alu i le Alii. E le o se mea leaga lena mea. Ae i ai loa le taimi e taia ai loa oe i se mea, oka. Fesiligia le Atua ua amata ona... A e faitau i ai i upu a le aualii ia ma uo a Iopu, e oo lava i le toalua o Iopu. Matuai faagagaga lava e le tiapolo le fafine. Faifai loa i le Atua, vave ai ona e oti, se i e mapu ai i lena mai tualeaga. Ae aumai uo a Iopu, fai ia Iopu, Iopu, e le tupu ni mea faapea i ni tagata amiotonu. O tagata amio lelei ma matatau i le Atua, e le tau tupu ai ni mea faapea. You shut up, you don't understand. Ia ua leai lava ma se isi e au. Ua matua tuulafoai lava si tamaloa a ua fai e uo a Iopu, fai e le toalua o Iopu. Fai le tinã na i ou tafatafa, talosia e le o oe o se toalua o Iopu. Fai le tinã na i ou tafatafa, talosia e le o oe o se faletua o Iopu. A o oe na e saofai mai e le o oe o se tinã, fai ai, talosia e le o oe o se uo a Iopu. E te le alu atu e faamalosi i le uso o lo o faapena ona feagai ma mea faapea o le olaga, ae e te alu atu faavaivai i ai. Se ai ai se au mea na e na lilo, e o sau agasala lilo ua ala ai fua tupu na mea ia te oe. Feagai la le mea na turn i ai se tamaloa. Ua oo loa ina tutupu mai nei mea, pau lava le mea lea e fia malamalama i ai oe ma au, o le fia iloa po o le a le mafuaaga o nei mea. O le a ea se tali? Tau maia po o le a se mea ua faapea ai ona tupu ai nei mea. E faalogo la oe i le fuaiupu e 5 lea o le a ou faitau atu leaga o le faa-Samoa, ia pe vasti ea pe mai lena faa-Samoa e sau ai. Faalogo i le faa-Peretania o le fuaiupu e 8. But as for me, I will seek God and I will place my cause before him. Leaga e le malamalama i faaupuga ia, faigata lea ona e malamalama e te tali atu i taimi faigata e ui ai lou soifua ma lou ola i ni mea faigata e faataga e le Atua. E iloa o le mea lea na tupu i le tamaloa lea ua faataga e le Atua. E le mai le Atua, a ua faataga e le Atua. Aua le fenumiaia mea ia. Amene. E le mai le Atua. O ai le tagata lea na alu e fai i le Atua? O ai? O le tiapolo. Ae le i faatagaga, e le i faapea na aumai i le Atua, ae ua faataga e le Atua. Ae i ai la taimi e tutupu ai mea i o tatou olaga. Aua ne i toe fesiligia, afai ua faataga e le Atua, amene, e i ai le mafuaaga na e manao le Atua e aoao ai oe. E i ai le mea na e manao le Atua ia e iloa. E i ai le mea na e manao le Atua ina ia tupu ia te oe e te malosi ai. Because in the end of the story a Iopu, e le i olopalaina Iopu, ae na toe tulai mai le tamaloa ma tautia le malosi. Faamanuiaga na aveese uma lava mai a, na toe double uma e le Atua. Na toe faamanuia uma e le Atua le tamaloa lenei. Talofa e, ua le iloa e Iopu po o fea a faasaga i ai, ua oo lava i le toalua ia, faavasivasi mai lenei fafine. Amene. Ua oo foi i ana uo ia, ua leai lava ma se isi e fesoasoani ia ia. Fai mai loa la lana tala, aua o le fuaiupu lena o le mataupu e 5, o le tali lena a Iopu ina ua malamalama Iopu e leai se sasi i le Atua. God is a justice God. Tali ai loa lea o Iopu i ina. Mai Iopu, o a mea uma o lou olaga ma mea uma ua tutupu ia te au, o a nei mea tiga ma nei mea uma, faitalia outou po o a tou tala ia te au. A o au, fai mai lea o lana faamatalaga, but as for me, verse 8, as for me, fai mai lea o lana faamatalaga, I will seek God and I will place my cause before God, who does great and unsearchable things, wonders without numbers. Ae fai mai lana tala, a o au, o le a ou saili pea au i le Alii. O a outou tala ua fai mai, o a outou faaupuga ua fai mai, faitalia outou. A o au, o le a ou saili pea i le Alii, ma ou faatali ia te ia, auā o ia na te faailoa mai le mafuaaga o nei mea uma. O le uiga lena o le upu, I will place my cause before him. A lua feagai ma mea faigata, aua ne i e agasala i le Alii. Aua foi ne i e tuuaia le Alii. O le soga taua ia o le tusi lenei a Iopu. O a mea faigata o le olaga tatou te ui ai, o a mea tiga o le soifuaga lenei e ola mo le Atua, amene. Afai ua faataga e le Atua, ia e onosai. Saili pea le Atua, amene. Ma e faatalitali ia te ia, na te faamalamalama ia te oe se aso. E ui lava ina e le malamalama pe aisea i lea taimi ua e ui ai. Ae tau atu lava ma faamalamalama oe e le Atua. Ae a uma mea na, ona faasaga lea o le Atua e faamanuia ia te oe. Talaatu o puapuaga ma mea faigata o lo o taoto ai manuia o le Atua. O lo o i ai foi le filemu o le Alii. Pei la o le tatou tilotilo i le tala lenei ia Iopu. Ou te faafetai ai foi i le Alii i le tuu o lenei tusi ma lenei tagata i le Tusi Paia. O le a fai lea ma faalototele ia tatou. O le a fai foi lea ma taitaiau ia tatou, aemaise o se avanoa lenei tatou te malamalama ai i le soifuaga lelei ma le Atua. E i ai taimi e faataga ai e le Atua experience, aemaise o circumstances o le olaga e tatou te ui ai. Afai e te ui ai, mea ia e lua ia aua ne i galo ia te oe. O a mea e lua? Aua ne i e agasala ai. Aua foi ne i e a tuuaia ai le Atua. Ina ua ou tau atu ia te outou le isi alii, la ua oti e le i toe foi i le Alii. Ou te iloa la e ee nei i Seoli. Aua na oo mai lava le aso na oti ai, e na te le i faamagaloa le Atua i le oti o lona tina. Nisi tagata la e faafofoga mai, talu lava ona oti lau atalii po o lou afafine, pe talu foi ona maliu lou toalua po o se na e alofa i ai, na e te tafatafao lava i le lalolagi e te le o toe foi i le Alii, ua e ita i le Alii. Ua e fesiligia le Alii, ua e le fiafia i le Alii. Afai foi e le o se mea o na mea, ona i ai se mea sa faapena ona faamanuia ai oe e le Atua, a o lena ua leai, ia, o la ua toe keva le isi ua toe foi lava i le lalolagi ina ua faapena ona aveese manuia mai le Atua. Ia, a o lea ua e faafofoga mai i lenei auauna a le Atua. O a mea faigata ma le fita, faafofoga mai foi vaivai ma le Malo, ia aua ne i e foi i tua vaivai ma le Malo ina ua ave tofuola. Ia aemaise foi si uso a tiakono ina ua alu Rosi. Amene. Ia aemaise foi le ulugalii lea e ona le pepe, ia aua le faavaivai i le Alii. Aua o nisi o tatou e lelei lelei lava le auaunaga, a oo mai loa mea faigata faapenei, ua amata loa ona fesiligia le Atua. Ua amata loa ona totoso vae i le auaunaga i le Atua. Pei e foliga mai ua e le fiafia i le Atua, ua e faanoanoa i le Atua. Ia e iloa e pule le Atua. O le a lava le tatou talitonu e mafai e le Atua ona faamalolo, ae afai ua oo mai le taimi o le tagata ia, amene. Ia, pule le Atua. Mai Iopu, o ia na aumaia, o ia foi na te aveesea. Tatou te fia mafuta pea i lenei lalolagi, a o le faalavelave e le faapena le polokalame a le Atua. Amen. Fai le tagata lea o tafatafa, ta te fia mafuta pea i lenei ekalesia ma lenei mafutaga, ae le faapena le polokalame a le Atua. E i ai le taimi tatou te mafuta, e i ai le taimi tatou te o ai. Amene. Ioe. Aua e le o le nofoaga lenei mo tatou. E le o le ola foi e faavavau lenei tatou te i ai. Amene. Leai, o talaatu o le oti o lo o i ai le ola e faavavau. O le mea foi lea ia faapena ona e malamalama i le soifuaga lenei. O le mea foi lea ia aua lava ne i ia te oe se faanoanoa po o se ita po o se le fiafia i le Atua i taimi e tutupu ai mea o le olaga lenei. O nisi foi mea e le o ni mea na faia e le Atua. O oe ma au. Aua e le tuuaia uma mea e pei o le tulaga ia Iopu. Iopu is a one side of the coin. O le tasi lea itu o le coin, o le mea lea o le olaga lenei, auaunaga e tutupu ai mea faigata. E le i tatalaina e Iopu le pa lea na tatala faataga e le Atua Satani ona o le fia maemae foi o Satani ma lona manatu i le Alii. A o le isi itu o le coin, e tatala e oe, tatala e au. Amene! Tutupu mea ona ua tatala e taua le faitotoa. Manatua la oe e lua vaega lena o le tupe ia e iloa ai. O le mea ua faataga e le Atua, ona e manao le Atua e te ui ai ina ia e malosi ai. Ma le mea e le i faatagaina, e le i tatalaina e le Atua, na tatala lava e oe. Faatalofa i lou uso la e i tafatafa, fai e lua itu o le tupe. Faataga e le Atua ae tatala e taua le isi mea. Aua la le tuuaia le Atua i le mea e tatala e oe. Ma le mea foi e tatala e au. Amene! O le side a Iopu, na tatala e le Atua ona o le fia tofotofo o le alii o Satani. A o le side a taua ia e faaeteete i ai, ma e lua mea na e tutupu pea i o tatou olaga. E le faapea a mea tasi se mea e tutupu pea i o tatou olaga mea ia e lua. E i ai le taimi e tatala ai e le Atua, tuu i ai e le Atua le avanoa e sau ai le tiapolo e pei e foliga mai e sau e a? Faaosooso oe ma olopala oe, ae le iloa, faataga e le Atua aua ua e malosi. O le a e faasaga e te manumalo ai. Amene! A uma la le mea lena, ona e maaa atili ai lea, ma e ola ai malosi mo le Alii. Amene! A o le isi la itu, o le itu o le tatala e taua, ona o le faaletonu ma le faatamala o taua. Amene! Ae po o le a lava la le mea e i ai, pe faataga e le Atua pe faatamala taua, ia e iloa le ki e te toe foi ai, faamaualalo ma faatoese, toe tapuni le faitotoa. Amene! Ia ona toe sau lea o le Atua e faamanuia ia te oe. Ae afai na tatala e le Atua ona o le fia tofotofoina o i taua, ia e pule le Atua i le taimi e faapena ona tapuni ai le mea lena, ae onosai. Amene! Fai le tagata lena ua tautafa, e pule le Atua i le taimi e uma ai, ae ia e onosai. A o le feau la lea ua avatu i le taeao lenei, o lo o aumaia i i, faapea mai le feau, e te alu ma oe i le taeao lenei. Ia aua ne i galo, ne i te i ua galo ia te oe, e faapea, saili pea le Alii, ma ia e faatali pea ia te ia, na te faailoa le mafuaaga ia te oe o mea tutupu i lou olaga. Ia, pei foi la o lenei mea ua tatou ui ai. Saili lava i le Atua, tatalo lava i le Atua. Pau lava lea o le mea ma fai ma Lavina o malaga, tatalo, tatalo, tatalo. We just pray and seek the Lord. Help us, God. Ma te le malamalama i nei mea, ia e alofa fesoasoani mai. O le maliu la lea o le faifeau lea na matua e momoli, o lea ua faatu ai nei le matatia i o i Amerika i mea o faiga oti i Amerika. Aua e ese foi faiga Amerika ia i latou faiga o maliu. Ae ina ua momoli le tatou faifeau, Ua matua break uma e le maliu o le tatou faifeau ia custom ma mea o tradition uma a Amerika. Ona o mea e le mafaufau e leai ni faiai o i ai. Amene. A o le matatia muamua ua faatuina le maliu lenei, e le gata na ou lauga i le aso o le maliu, na ou taitaia le sauniga o le aso o le maliu, ae na ou lauga i le taimi na tali ai aiga ma ave ai faaaloalo. Ioe, lauga ai le faifeau. Aua ua pisa nei matai, ua faapena ona faamaualuga le isi matai i le isi matai, ua manao foi ia i le aso. Ua tu mai ma ua faapena lava ona felafoai upu le manuia o lea e nonofo le aufaigaluega. Na ona ou laalaa atu lava faatoa mai ia solosolo. Na ona tatala lava o lou pelaue sulu mai ia solosolo, gofo loa oulua i lalo. Leai ni lua faiai, nofo i lalo. O le aso lenei o le aso o le faifeau, o le mea lea o le a lauga le faifeau. Ae vaai e leai ma se isi na toe pisa, ia ona alu lava lea o lau lauga ma avatu ma faaaloalo a le aiga. Fai mai faifeau na i ai, sole Viliamu, o le mea muamua lenei ua tupu talu ona matou o i maliu, ua lauga se faifeau faapenei. Ou fai atu lea, ae se mea leaga lena mea? Fai mai leai, manaia foi o lea o le a matou faataitai foi i ai. Ua leva ona tatau ona matou faia. O matou nei e omai, pisa ai lava, pisa ai lava, na o le matou nonofo lava faatalitali le taimi e uma ai latou pisaaga. Aua foi e pisa agai, o le faalavelave o Amerika, o lea e i ai le au manua ma le au Tutuila, ia ma Tumua ma Pule. E le manao foi la Tutuila e to i lalo ia Upolu. E le manao foi Upolu e to i lalo ia Tutuila. Na fai ai lava lea o le le mafaufau ae nonofo le aufaigaluega. Na fai mai lava le Agaga Paia, tu i luga. Na ona ou tu atu lava i luga fai atu, nofo loa oulua i lalo, leai ni lua faiai, nofo i lalo. Ia na ona ou lauga fai mai, faalogo atu fai mai tala a fafine, e a, e manaia la ia oulua nale ua lauga le faifeau. O le aoga la lena o lou saili pea i le Alii. Amene. A saili atu lava aumai le Atua fai, fai loa. Ia viia le Alii. Ae faafetai foi e i ai nai mea na leoleo ai sa faaaoga i lea taimi. Ae aua e te tu i luga pe a leai se mea. E aoga mea a le aualii o Tuala ma le aualii o Faapopo ma. Fai mai o Iopu, a ou te saili pea i le Alii. A oo mai mea faigata, aua e te sola ese ma le Alii. O le tiga o mea e oo mai ia te oe, o lou siiga i luga o aao o le Alii. O le matuitui o mea e oo mai ia te oe, o lou matua latalata lena i le Alii. Ae le o le tiga loa e sola ese ma le Alii. Aisea? Faasaga e ou mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai ia. Aua e te sola ese ma le Alii i taimi faigata. Aua e te alu ese ma le Atua i taimi puapuaga ma taimi o tiga. O taimi sili ia ona e matua latalata i le Alii ma matua saili i le Alii. Aua foi o taimi sili ia ona faigata e maaleale ai le tofa, e maaleale ai le moe, e maaleale ai manatu o tagata ma loto o tagata. Faigofie ai ona sese le mea e fai. Faigofie ai ona le tonu se manatu ona sasi lea o le mea o le a faia. Ae a e saili pea i le Atua i taimi faapea, o le a fetalai pea le Atua ia oe ma faamalosiau pea le Atua ia te oe. Na te aumaia foi le tofa ma le moe ia te oe. O manatu lelei ma lagona lelei e aumai e le Atua ia te oe. E te faafetauia ai mea faigata o lo oulua faafesagai. E te manumalo ai i tiga ma mea matuitui o lo o faafesagai mai ia te oe. Aua o lo o i ai Ieova ia te oe. O lo o i ai le Atua ia te oe. Savaliga i luga o le matafaga a le Atua ma le isi alii. Fai mai a manuia e lua e fa tulaga vae. Ae a oo loa i mea faigata, tipa atu le alii i tua, ua na o le lua tulaga vae. Alu pea alu pea, a oo i taimi lelei ua vaai atu ua fa tulaga vae. Ae a oo i taimi faigata o le olaga i le la savaliga ua vaai atu ua lua tulaga vae. Fai mai loa ma le tala a le alii lea, le Atua, pei lava e le paleni ta mea. A oo i taimi ua lelei ua ta o faatasi, ae oo i taimi ua ou tiga ai, pei e foliga mai na o ou tulaga vae ae ua e le iloa po o fea ou tulaga vae. Pe ua e sola ma au. Fai mai le Atua, Ia e iloa, o tulagavae na, o ou tulagavae. O le taimi na ua ou sapaia oe i ou lima. Taimi uma e oo ai le faigata i lua ta savaliga, ona ou sii lea ia te oe ma faafafa oe i lou ua. Ma ou ave oe i lou fatafata. A lea fai mai Iopu, a o au, ou te saili pea ia Ieova. Fai mai lana tala, ou te tuu pea ia Ieova na te faailoa mai ia te au le mafuaaga o nei mea uma. Le Ekalesia, faalototeleina oe ma tatou. Aiga o i latou uma o Pele ma aumea mamae ua faiilagi le folauga, saili pea le Alii. Tumau pea i le Alii, lototele pea i le Alii. E faamalamalama e le Alii outou finagalo ma o tatou loto. Le Ekalesia, ia aua lava ne i o tatou sosola ma le Alii i taimi faigata. A ia e matua latalata i lou Atua, auā o lou Atua, fai mai o Ia na te ave ia te oe, e e saili foi ia te Ia ona faamanuia lea o le Atua ia te oe. O nai tusi nei e faamau i lalo, na ona faamau i lalo e te alu ma oe, e moomia lou saili i le Alii, faapena ona na ona faamau i lalo, lea foi o le a taumafai atu le susuga ia e faitau atu ia tusi nei, ia faapena ona fesoasoani foi ia te oe i lau folauga. Teutonome 4 fuaiupu e 29. Ae afai tou te toe saili iā Ieova lou Atua i lea mea, ona e maua lea o ia, pe afai e te saili iā te ia ma lou loto atoa ma lou agaga atoa. Le mafai ona misi le fetalai ma le faafofoga o le Atua pe a saili iā ia. Ioe. Na ou fai atu o le malaga lea na matou i ai o le faigata ia, ona o le aiga o Tolu o le aiga mai Tutuila. Finau foi le aiga ia e matautia, misaaga ma mea faigata. Ae ona o le mafuta pea i le Alii ma le mafuta i le Alii, na aumai ai e le Atua manatu lelei ma mea e fai, ina ia maua se aso lelei mo le auauna a le Atua, ina ia faamanuia le Atua. Aua a leai, ia, taimi maaleale lea o le tofa ma le faautaga e tele na matua lepeti ai o manatu lelei ma mafaufauga lelei. Faafofoga le Salamo e 105 fuaiupu e 4. Sailiili ia outou iā Ieova ma lona malosi, sailiili ia i ona fofoga, aua le aunoa. Ioe, saili lava i le Alii. Fesoasoani lea o le Atua ia te oe ma au i taimi faigata ma taimi fita o le olaga. Po o le a lava le ituaiga tiga, aua e te, do not run away from God, but run to God and seek the Lord continually. Isaia 55 fuaiupu e 6. Ia outou saili iā Ieova manu o mafai ona maua o ia, ia outou valaau iā te ia manu o latalata mai o ia. Ioe, a valaau e tali mai le Alii, aua lava ne i e faapena ona e masalosalo i lena mea. Valaau ona tali mai lea o le Alii. Galuega 17 fuaiupu 27. Ina ia latou saili i le Alii, pe mafai ona latou tautagotago ma latou iloa o ia, ae peitai e le mamao o ia ma i tatou taitoatasi. Mai e le mamao o ia ma i tatou taitoatasi. He is very close to us. Amen. He is the closest person to us. Sili atu lakalaka o le Atua nai lo so o se tagata o lo o ia te oe i lou olaga. Even your own husband and your wife, even your children, God is closer than anybody else. As long as you seek the Lord. Mai e latalata mai o ia. I le vaega lona lua o le tala lea ia Iopu, mai Iopu, ou te tuu pea i le Alii, o ia lava e te tali mai ia te au. O lo o faamaonia lena galuega e 7 fuaiupu e 5, fuaiupu e 5, 59. Galuega e 7 fuaiupu e 59. Ua fetogi foi i latou iā Setefano, o valaau o ia ua faapea atu, Le Alii e Iesu, ia e talia mai lou nei agaga. Ioe, e le iloa le se a le mea ua fai ai. Fai mai lea o Setefano, le Alii e, faamagalo atu ia i latou, a ia talia mai lou agaga. Tuuina atu foi ia te oe mea ua latou faia ia te ia, ae pule lava le Atua i lana taui. Amene. 2 Timoteo mataupu muamua fuaiupu 12, faafofoga mai. O le mea lea ua tigaina ai au i ia mea, a ou te lē ma lava, auā ua ou iloa o ia ua ou faatuatua i ai, ma aʻu mautinoa ua mafaia lava e ia ona leoleo i le mea na ou tuuina atu ai iā te ia e oo atu i lea lava aso. Po o le a lava le faigata o le olaga lea, tuu i le Atua, auā o le Atua lava e leoleo ma te aumaia ia te oe le tali faaaliali o le mea o lo o e tiga ai. Amene. muamua le Peteru mataupu e 2 fuaiupu e 23. O le sa agateleina, ae le i toe agatele atu, na faatigaina o ia, ae le i faamatau atu, a ua tuuina atu o ia e ia i le na te faamasino tonu. Ioe, fai mai na tigaina ma sauaina au, ae ua ou manatu, tuu ia i le Atua. O le Atua lava na te faamasino mai. Amene. E i ai taimi tatou te tuu ai i le Atua, aua e te taui atu, aua foi e te faapena ona e tuu i le Alii. Aua o le Atua na te tali mai ia te oe. Muamua le Peteru mataupu e 4 fuaiupu 19 o le tusi mulimuli lea faafofoga o le a faitau atu. O lenei, o i latou ua tigaina e tusa ma le finagalo o le Atua, ia latou tuuina atu ma le amio lelei o latou lava ola i le na faia mea uma, o ia e faamaoni. Amene. Vaai faafofoga la i ai nei tusi. Mai a e tigaina i le Alii ma lona finagalo, ia aua ne i e popole. Tuu lava ia te ia, aua o ia e tali faaaliali ia te oe. Mea lea le Ekalesia, ia, loto tetele ma onosai. Faataga foi e le Atua lenei taimi tatou te ui ai. Pei ua pei o se mea malie foi lele, ia, o le taugaoti mea a le Ekalesia nei o lo o fai. Ae le afaina. O le mea taua, o lo o faapena ona tatou faatofa i le Au Paia. Amene. A ua faailagi le latou folauga. A ia faapena ona auauna tatou i le Alii. Amen. Ina ua toe tau atu nei ia le maliu o lou tuafafine, ia toe ata lea o lou toalua ma faapea mai, e lavega ia te au, sole, o lea foi ua pei e foliga mai ua muamua le isi ae uli atu le isi. Aku ia, e pule lava le Atua. Ae avatu loa, o le a fai le ta tatalo. Fai atu loa, Iesu, ua lava ia oti faamolemole. I'm honest. I'm not making jokes to you. Ae fai mai lou toalua, ia, manaia foi lena tatalo. Amene. And we pray. Faatoa tatalo pea, e pule lava le Atua ia, o le Atua ia e fai toatasi lava ia mea. Amene. E fai toatasi lava ia filifiliga. A toe oti mai foi se isi, e le a le mea o le a fai ai. But Lord, please, enough for now. But it's up to him. Ae le o faasa mai foi fai mai a, o le avatu o se mea e ke manao ai ma tau atu ia te ia. Ae po o le a lava le mea e tulai mai, ia e sauni. Fai tagata nei o tafatafa, are you ready, my sister? Are you ready, my brother? Are you ready? Amen. Let's all stand. Faafetai Misa, faafetai Manaima, faafetai le tatou aufaigaluega, auai atu mo le falelauasiga o le fanau a le Atua. Faafetai atu foi i le Ekalesia ma le aufaipese, faafetai i le mafutaga a tinā, aemaise foi o tamā, o outou uma lava sa galulue, ia faamalo faafetai. Ia, o le soifuaga e faapea. Let's all stand. Thank you, Jesus. Ia aua ne i galo ia te oe le feau lenei taeao. A o au ou te saili pea iā Ieova. Ma ou faatalitali atu ia te ia, auā o ia lava na te faailoa mai le mafuaaga o mea ua tutupu i lou olaga. Yes, Lord, we believe. Auā o oe o le Atua e te faia mea uma ma le mafuaaga. Aua e i ai lou e leai sou amataga, e leai sou gataaga. Ae tutupu mea uma i lalo o le polokalame a lau afio. Hallelujah, thank you Lord. Mo ini au foga ma faafetai i le Alii. A o a foi ni mea faigata o lo o e ui ai ma tiga. O le a foi se mai, o le a foi se mea o lo o tiga ai lou finagalo, o a foi ni mea o lo o afaina ai oe. i lenei taimi ma le lua savaliga ma le Alii. Te manao ia te oe ia e malamalama i le feau lenei ma e faafetai ai i le Atua ma e fai atu le Alii e. Aua lava ne i ou agasala ia te oe, aua foi ne i ou tuuaia oe. A ia tonu pea lou loto i ou luma, ma ia faapena ona sao pea lau savaliga i lau vaai ma lau silasila. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. No matter what happened, Lord, no matter what's going on in our life, we trust you. And we place our cause before you, Lord God Almighty. Fetalai oe i lau fanau ma lau ekalesia, faamalosiau oe i o latou ola ma o latou soifua. Ia aua ne i ai se loto tiga, aua ne i ai se loto mafatia, aua ne i ai se isi e fesiligia lau afio. A ia latou maua le loto faafetai ia te oe ma le vivii atu ia te oe. E ui lava i mea faigata, but they will keep praising you and keep honoring you. I know the Lord will make a way for me. I know the Lord will make a way for me. If I live a holy life, If I live a holy life, shun the wrong and do the right. Wrong and do the right, I know the Lord will make a way for me. Sing one more time. I know the Lord will make a way for me. I know the Lord Yes. will make a Yes, Lord. for me. If I live a holy life, If I live a holy life, shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way for me. Faafetai lea i le Atua i mea uma o lo o ui ai lou ola i lenei taimi. Faafetai i le Atua i mea faigata o lo o lua faafesagai, mea fita. Afai foi ni manuia, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua mo lau fanau ma lou toalua. Faafetai i le Atua i mea ua foai e le Atua ia te oe. Vivii atu lou loto ia te ia i lenei taeao. Faamanu atu lou tagata iā Ieova. Aua lava ne i e agasala, aua foi ne i e faapena ona tuuaia o ia i se mea e tasi. A ia faamanu lou loto iā Ieova, faamanu atu lou agaga ia te ia, ma ia faapena ona faafetaia o ia ma vivii ia te ia. Aua o ia lava o le Atua e faamalamalama i latou i mea uma tatou te ui ai. E faamalamalamaina foi lou loto e le Atua i mea faigata o lo o faatagaina oe e te ui ai, ina ia e manuia ai ma e malosi ai, ina ia viia ai le Atua. Oh yes, Lord, we thank you, Lord. Sing one more time. Know the Lord will make a way for me. Hallelujah. Yes, God. We believe. Know the Lord We trust you, Lord. make a way Hallelujah. for me. If I live a holy life, If I live a holy life, shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way for Ave lea o se pati e viia le Alii. Le Atua, foi le viiga ia te oe. Faamanuia lau ekalesia, faamanuia lau fanau ma i matou uma. Matou faapea atu ia viia oe nei seia i le faavavau. Faamanuia i lau fanau. Lona Iesu ua matou valaau atu ai. And everyone says, Sii mai lou aao, one, two, three. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless.